ini pun aprang mendorong kisahkan lo ningkam suri ini aprang ini pun boleh lo sida ningkam suri ini aprang suri dak areng ke lokun kerang ceng areng ke lokun orang lo tanta ini pun dak boleh lo nasi areng ke lokun ta harus pakai Bharat Sabin long nenang posi dake British pun sedak nenang bom lo nang cari bom lo British pun nang cari aku ini tumbuhan nang ketlon lakan ini tumbuhan itu lakan amitang adat do posi British pun tipu mikir country po lah dak lo nang dah pun ketlon yo lah sensong pi alot pi langat nang tumlang sita ketlon dijak ningkan suri aprang British itu hanang pulo amit hang adet do lakan po mikir adet usin tumanan itu nasi Lahai hui British pun nanti pusi ini pun nangke Hongbidan long lok lo sik sedun long lok lo ini pun long nangke long dun tapi ya kesu ini long so tum angka labang so asik sedun ajak kong nang long dun lok lo hala pun ta metang ari choto nasi British pun kahahon lo gurding kuilo menang meningkan dulu Kewang celo harap penerkia bertokip kalau masih tumpahan cini lo lapen alangan tum kecedang tubuh pulau ningkan suri siapi ini tumbanan cini berarti berarti satu ningkan suri siapi bangke amit hang adat kecedang tubuh pulau nasi paro kesir kebra krikebra shock aningkan 1946 aningkan bangke berarti itu non itu kebobong adat dan kecedang pulau India ta amit hang adat kelongko Mahatma Gandhi toho Abad Singh toho lakun dan det kecehang labang so det arang kelo ketun katekan bukusi 1946 haro presir kebra chok aminkan bangke kedang bukulo lasi British tong damji api bangke ini tumpan British tong nama hatang sungkung lo je ini tuh arang kelo ketun sila so ingno so tumpan inghon bom partially excluded po aron pensi lang ponbon inghon ponbon lasi British tong damro lo kante Keng sang atin laso akarbi agaro atiwa tumhan cenek pigi adu hoy pigi ahem marit tanggopi at haylo apopati ahem poti kaduk kawe tangge keng sang dum cerai pi at haylo lasi isi adet kacari jia phan nantum mithang hong bidan sa semar lang jikula lasi biar ambekar phan imit hekse rambuni daphan alang le pansi India kacari ji aron ka smart toyo lahin India kacari aron India constitution mate India ahong bidan labang so ahong bidan nilo India adat lo kau kui na lo kui lo dharma pendegelang nilo dharma pendegelang nilo tumka bugo da chini lo Christian tumpan bunde holy bible nilo mane ha muslim tumpan bunde Quran lo lapan Hindu tumpan ke kupini Gita lo kupini lain lo jika isi adat kacari ji phan lo kante lahin lo kau kui na lo kui lo